Tassa ullumikkut timiuna ikinngutigiinneq arpatsitsinissaanut, arpatsitsilertugut. Suu. Kikkut peqataasinnaavit? Tassa innuttaasut kikkulluunniit arpallutik pisuttuarlutik. Qanormita isorartutigimmi? Illoqarfik kaajallallugu 5 kilometer. Suu. Nikki. Nikki. Arpaqataalerpit? Maanngaanniit aallaarutit kangimut, akinnguatigut suleqqullugu mittarfiup issitaanut, uterlugu kangilernatigut Upernaviup aqqutaanut, kanuuna uunga. Kisianni meerartallit nukagammata ilaatigut immaqa mittarfimmut taakku toqqaannarsinnaapput, illutaat tikeriarlugu kangilernatigoorlutik uterlutik maani. Naatitaqassuup tikinnermi imeqarpoq aamma. Taava uku ungasoqutuuqqat apuuttut tamarmik. Ja. Yes. Peqataasut 72. Qassit tikereerpat? Arfineq-marluk tikereerput. Pikkunarpoq arpannaajorluni, kia nuanneq, naammassilluarpara. Nuanneq, qujanaq taamatut aaqqissuussisimasut. Nuanneq. Nuannertorujorujorujoq. Illartarluta aqqutaani. Nuanneq. Taama arpaffik ingerlaartigaajuk? Imaattumut. Timmisartoqarfimmi oqqussakkut. Kangilernatigut oqqussakkut. Aqusinertaakku maani. Torrak nuanneq. Nuanneraluarpoq sukakkattuunata. Kamissuakkut arpapaalaaginnaq. Aajuku. Suu. Nuanneq. Pikkunalaarpoq. Aatsaat aappassaq. Nussarmanna arpakkama. Nuanneq. Ui. Illit nerriviliorniarpit? Illit? Uanga ippassaq erroreerpunga. Ajunngilaq. Qaa ajunngilaq, nerriviliorniarpit? Meeqqat tamassi ikioqatigiillusi. Tunniutiinnassavatit imerfik taavalu iisartakkat taavalu nerisassai. Ila. Nereersimassat tukkaseeqqarniarsigit. Aasaru Nuummi aggustimi 21-ani aggustimiit 26-ani aggusti ilanngullugu kajumissutsiminnik isiginnaartitsisartut festivaleqassamaarami. Taava festivalimut tassunga peqataasussat Kullorsuarmiit, Innaarsunniit, Ilulissaniit, Aasianniit, Qasigiannguaniit, Paamiuniit, Maniitsumiit, Qaqortumiit Tasiilamiillu peqataasoqartussaavoq. Tikeraarpakka festivalimullu piareersartut ikiorlugit. Atugaat qanoq innersut aamma paasiniaatigivakka. Inuit katillugit 124 missaanni peqataasussaapput. Taava taakkua tassa massakkut isiginnaagassiorlutik nunagisaminni piareersaapput. Taava Nuummut pigunik tassani isiginnaartitsissutigissavaat. Taavalu taanna isiginnaagassiaq 10 minutsiniit, immaqa 1 time missaanut sivisussuseqassaaq. Sulerpisi? Tupaateqarpisi? Una tupaateqarpunga. Pisi ilaa ataaseq. 10 kroner. Akisuallaaq. Ajunngilaq, 5 kroner. Pujortartaleravit. Ataatarnut oqaatigissavakkit. Taama uanga oqaatigissavakka YouTube-ikkut ilinniagassannik ilaarsinnikuusutit. Ajunngilaq. Taavami tulliani takoqqikkukkit oqaatigissavakkit. Angerlarsimaffimmi ineqatigiit sisamat anaana ataata qatanngutigiit marluk. Anaanaa toqujartortoq. Taava toquneraniit paniusoq ajortumut saakkiartuaarluni taamatut. Naajartulerneranilu aaqqilluni. Makku ilikkarpagut scenemiitsilluta inuit akornanni tununnga-naveersaarnissarput. Taava taakkuagunniarpagut tununnga-naveersaassasugut. Ajornalaarpoq uannut, uanga ajornartilaarpara. Soo, nipituumik oqaluunniit tassami ila. Taavalu illakusuttooqattaarlunga nipituumik oqalulerlungalu illakusulertarlunga. Taava kisianni imminut piumaffigisarpunga. Pujortarpit? Uanga suunngilanga. Ati. Nikillungali ima ajaaqqiikkukka ilaquttakkalu isiginnaarteriartarnikuugatsigit. Suunngilanga. Isiginnaartitsisuusaarluta. Ittoortaraluarlunga kisianni ittoortarnera nikilli. Siullermik ila takorluuinnarlugu soorlu maaniilluta takorluuinnarlugu qanoq iliussanerluta ajornanngitsuaraavoq. Taava soorlu timitaliilluni nalunarnerulaartarpoq qanoq ajornarnerulaarluni immaqa siullermik ittuukujulaarluni. Taava una kisernaanniarsaralugu upperineqannginnerussammat. Una aaqqissuussaq festivali Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ingerlanneqarpoq. Taavalu Nunatta Isiginnaartitsisarfiani aamma isiginnaartitsinerit ilaat piumaarput. Kisianni allat aamma suleqatigalugit soorlu fondinut qinnuteqarnikuuvugut assigiinngitsunut. Taava tassa imaappoq. Festivalimut uunga peqataaniartut akeqanngitsumik peqataassapput. Billetsit akilerneqassapput, Nuummukarnissaat akilerneqassaaq. Taamaallaat peqataasussat isumagisussaavaat namminneq nerisassaqarniarnissartik. Nuummukarutta aana atugassarput soorlu taamannak takutitsissutissarput aana isiginnaagassiaq. Nuanneq qanoq, uppernarsinerullugu timitaleriarmat. Anaanat, ataatat, aanaat aatsaallu ilaatigut isiginnaartoralugit meeqqat assammik arsartartut niviarsiaqqat aamma nukappiaqqat U10 aamma U12 sisamanngornermiit sapaat ilanngullugu pissartanngorniummata SAK aamma S-68 Sisimiuniit, Kaassassuk Maniitsumiit, Nuuk aamma GSS Nuummiit kiisalu Nattoralik Paamiuniit peqataatitaqarput. Finalit sapaatiummat ingerlanneqarmata niviarsiaqqani U10-ni Nuummiut Nuuk aamma GSS unammipput. Immikkoortorlu siulleq naammassimmat GSS quleraaqqavoq Nuuk sisamaraaqqasoq. Unammineq naammassimmat GSS 13-eraarluni pissartanngorpoq Nuuk tallimaraartoq. Nukappiaqqani U10-ni Sisimiormiut S-68 Nuummiullu Nuuk unammipput. S-68-ermiullu arsartumikkut naammatsissinnaajumallutik niviarsiaqqanik arsaqateqarput. Immikkoortoq siulleq naammassimmat Nuuk arfineq-marlunnik isertitaqarpoq, S-68 suli isertitaqanngitsoq. Unammineq naammassimmat Nuuk pissartanngorpoq, aqqaneq-marlunnik isertitaqarlutik S-68 ataaseraartoq. Niviarsiaqqani U12-ini Nuummiut Nuuk aamma GSS unammipput. Immikkoortorlu siulleq naammassilermat Nuuk tallimaraaqqavoq, GSS marloraaqqasoq. Unillatsiarnissaat nalliliivissoq Nuuk 3 meterimiit periartussanngormat arsartuisa ilaat toqqaannarlugu isertitseriarpoq. Iluatsillugulumi taamaalillutillu immikkoortumi siullermi arfinileraarput. Immikkoortup aappaani Nuuk siuaqqajuarsinnarpoq. Naammassigamillu pissartanngorput aqqanilinnik isertitaqarlutik GSS-ermiut arfinileraartut. Nukappiaqqani U12-ini Sisimiormiut S-68 Nuummiullu Nuuk unammipput. Tamarmik sukataarlualaavissorput, immikkoortorlu siulleq naammassimmat Nuuk sisamaraaqqavoq, S-68 ataaseraaqqasoq. Nuummiut immikkoortup aappaani isaatitsineroqqipput, S-68-ermiullu isertitsillattaaleraluarlutik. Unamminerli naammassimmat Nuummiut aqqaneq-marloraarlutik pissartanngorput, S-68-ermiut tallimaraartut. Finalertut sioqqullugit U12-imi niviarsiaqqani nukappiaqqanilu bronzennanniunneri ingerlanneqarput. Niviarsiaqqanilu Sisimiormiut SAK aamma S-68 unammipput. Taakku unamminerat assiutiginngilagut. SAK-lu quleraarluni ajugaavoq, S-68 arfineq-pingasoraartoq. Nukappiaqqani bronzennanniunnermi Sisimiormiut SAK Paamiormiullu Nattoralik pissangatitsilaavissorlutik unammersuarput. Unamminerli naammassimmat SAK-miut quleraarlutik ajugaapput, Nattoralimmiut qulingiluaraartut. Tassa nalilerparput nuannersorujussuarmik ingerlasimalluta. Meeqqat takutitsilluaqattaarsimapput ulluni taakkunani ungammiffiusuni. Aamma angusarissaarput ilai, pissuserissaarput, imminnut sammisorujussuupput kammagiilertitseqqallutillu klubbit akornanni. Assut nuanneqaaq aaqqissugat taamatut inerneqarsinnaammat. Oqimaakkami soorunalimi meeqqat sinerissaminngaanniit 100 missaanni tikinnikuupput. Sumiiffissaqartinniarlugit, uagutsinnut aaqqissuisunut unamminarnikuuqaaq. Kisianni qujanartumik taakku isumalluutigisinnaasagut ikiuussimapput kivitseqataalluaqalutillu qutsavigissaqaagut assut. Sapaatip akunnerata siuliani Maniitsumi taekwondomik kredsmesterskabit ingerlanneqartut sammivagut. Annerusumik meeqqat sammillutigit. Uani unammisaqattaarnernit tigusilaarnissatsinni inersimasut sammissavagut. Siullermik unammeriaaseq 12-imik taaneqartartoq takussavarput. 12 taekwondomi unammissutigineqartartut pingaarutillit ilagaat. Taekwondortartut nunarsuarmi kattuffiannit ITF-imit 12-imi unammissutigineqartartut assigiinngitsut 24-upput. Assigiinngitsunik tamarmik Koreamiusut taaguusersugaалlutik. Taaguusersuisarnerminnilu Koreap oqaluttuarisaanerani pisarsimasut aammalu inuit pingaarutillit aallaaviusarsimapput. 12-imi periutsit taekwondomik aallarniisumit General Choi Hong Hi-mit aallartissimasutut oqaatigineqartarput. Choi Hong Hi Koreami 1918-imi inunngorsimavoq. Sorsunnersuup aappaata nalaani Japanimi pikisitsisuni peqataasimanini peqqutigalugu parnaarussaasimalluni. Parnaarussaaqqanermi nalaani imminut illersoriaatsimik sungiusartarsimalluni. Sorsunnersuullu naanerata kingorna 1946-mi Koreamut uterami sakkutuunngorsimavoq. Sakkutuut nalagaaraattut inissisimariarluni kingorna 1954-imi Koreami Kujallermi sakkutuut nalagaarisimavaat. 1955-imi Choi Hong Hi-p imminut illersoriaaseq inooriaatsitut aamma taaneqarsinnaasoq taekwondomik atserpaa isigakassallu atorlugit periutsimik nutserneqarsinnaagunartumik taanna atserneqarluni. Choi Hong Hi arlalissuarnik atuakkiaqarpoq, taakkulu atuakkiat tunngavigalugit taekwondomi periutsit assigiinngitsorpassuit timersuutitut inooriaatsitullu nunarsuarmi ingerlanneqartarput. Uanilu 12-eq siulleq takusassarput ateqarpoq taaguuteqarluni Hwarang. Taanna Koreami 700-kkunni, tassa ukiuni 700-kkunni inuusuttut sorsuttuartuusimasut eqqaaniarlugit atsigaasimavoq. 12-eq taanna 29-nik periuseqarpoq. 29-nillu periuseqarnera sakkutoqatigiiaat 29 divisionimeersut taakkununnga tunngatitaavoq. 12-eq tulliuttoq takutitassarput taaguuteqarpoq Tusan. Koreamioq kiffaanngissusermik sorsuutiginnittarsimasoq Ahn Chang-hoomut tunngatinneqarluni. Ahn Chang-ho taaguutigisimavaa Tusanni. Taannalu 1900-kkut aallartisimalernerani Koreamiut Japanimiunit nunasiaataagunnaarnissaanik sorsuuteqarsimasut siuttorisimavaat. Tulleq Dusan 24-nik periuseqarpoq. Akissooq Berthelsen. Sulisartut Højskoliani ukiuunerani atuartut maajip arfineq-sisamaani allartartaarmata najuuppugut. Atuarnermini aaqqissuussinernilu assigiinngitsuni soqutiginnillunilu akisussaaffimmi tigusisarpoq. Nersornaasiinerit oqalugiarnerillu ingerlanneqarput. Eqalugaarsuliallaratta nuannernerpaavoq. Misigisaq taanna puigunaalluinnaqqissaassaaq. Inuttullu aamma ilinniarfiusimassaqaluni. Taakaniinnitsinni katerisimaarpugut kalattoortut ikumaartitsisut oqaluttuuttaalluta naa nuanneqqeqqeqqinnaamik. Qamuuna puiugisassatsinnik peqalernikuuvugut. Inuttut aqqusaakkagut nukittoqqutissaraagut taakkuuvugummi naapissimasut inuunitsinni immitsinnut ilisarilerfissatsinni ingerlatitseqqiffissatsinnilu nukittorsaatissagut. Aliikkusersuinerit aamma ingerlanneqarput. Kommune Kujallermiillu atuartut akornanni inuusuttut sisamat piumassutsiminnik suliaqarluarsimasut aamma nersorniarneqarput. Taakkua aamma tammavitsissaqartilaarparput kommuniminngaanniit. Aammajuaqqussavakka niviarsissat marluk piumassutsiminnik sulinikorujussuummatanngooq aamma tusarparput ullumi. Ikiuuttarpunngooq aamma QSR-imi unammimmata soraarnissaat tungaanut sulipput. Aamma erinarsortartunut anneraaleermata nammineerlutik ikiuupput. Taakku maanga aggeqqulaassagaluarpakka immikkut tunisseqarfigilaarusukkatsigu kommunalbestyrelsi sinnerlugu Kommune Kujallerminngaanniit. Aggeqqussavakka angut, qulutannguaq, najannguaq aamma akisooq. Assiliartalersortarpaat taallartai aallaavigalugit. Atuartut nipilersornermik taalliornermik erinniornermillu aamma suliaqarnerminnik saqqummiussipput.